Pupu kum 70 cinna thungetna khat zang ni cinna. Pupu thungetna kum 70 cinna thupha piakna khat zang ni. Kum tampi hong nuntak kik lai nading kong biang bangkua pa dinmun hong zawh tawntung nadingin thungetna thupha piakna khat zang ni e. Nuntakna kammal siangtho a lian 29 a neu 3, 4. Na nuntakna kei kiangah om hi hong ci kik hi. Na khempeuh eite a dingin Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong laksak hi. Aw Kha Siangtho ka Pasian, mi siangtho kumpipa, vantungmi vantualkapte tuni-in kong sam hi. Aw van le lei a bawl, ni le kha aksite a bawl a, mihing galvau Pasian, cinatna damsak thei Kha Siangtho ka Pasian Pa, nangmah in Pa leitung mihing khaici nong piansak cil a kipanin tu na ta Thang Cin Zam in Pa leitung khuavak a muh a kipan tuni ciang cidam pha ludam pha nong guatnate zong lungdam thu hong puak ung. Tuni nang na tanu ama tunu ahi Vung Khawm Dim in ama kum 70 cinna birthday hong bawlsakna hangin Kha Siangtho Pasian tu-in a bawlsakte zong a masuan a maban a sum kong kihong, pai kong kihong hen. Cidam pha ludam pha luah tang ta uh hen. Kha Siangtho ka Pasian, hih a pu in zong Pa kong biang bangkua sungah pa dinmun hong zawh tawntung theih nading, pa dinmun zo in kong biang bangkua ah tun a zi a ta, a tu a mote huaisiam komsiam in Kha Siangtho Pasian a makaihsiam na ta Thang Cin Zam suaksak in. Kha Siangtho ka Pasian, nangmah in a masuan a mabanah kum sawtpi nungta lai-in tu le ta in, a tu a tate in Pa ama deihna bangin a kalsuan theih nading le a makaihsiam nading Kha Siangtho nangmah hong vai dingin ci-in, Kha Siangtho Pasian, na ta Thang Cin Zam masuan mabanah a tu a ta in huaisiam in, a tu a ta in kom zo in, vak zo in, na ta ama tu le tate in Pa, a tu a tate in a masuan a maban khempeuh ah nangmah vaihawm vaigelpa suakin a pi a pu hong huaizawh nang, a nu a pa hong huaizawh nang, a nu a pa a pi a pu lungdamna, lungkimna, lungnopna, tanu tapa le mo le tute na suahsak nading, a nu a pa lungdamna, lungkimna, lungnopna tanu tapate nong suahsak nadingin Kha Siangtho nangmah hong vai ding ngiat in ci-in, nisim an nek tui dawn hong kicingsak tawntung in, mi siangtho na ta Pau